كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дуьххьарлерниг иза стагана Ӏатар хилийла, миск хилийла иза. Иза мегаш ду цунна хьакха, тоха, тӀаккха фитан, цхьа искушение, цхьа хӀума эццахь дацахь, нехан зударш, хьарам болчу агӀор шен ният цийний, и Ӏатар тохар, цхьа хьарам болчу агӀор шена, цхьа общение хилийла, кхидолу цхьа связь ян гӀерташ вацахь. Амма ахьа бохург, иза цуьнан нияте хьажа хир ду. Нагахь и ният цуьнан гӀо, вай дийцина долу ният хьарам долу агӀор шен баккхарш, цхьа зудчунна связь яккха гӀерташ далахь, нехан зударшна цхьа искушение лелаш вахь, тӀаккха иза хьарам хир ду. Амма шен хаза хьожа кхетийта, кхин лаьаш валахь, тӀаккха иштта цуьнан ният хилахь, тӀаккха проблема яц цунна. Аллаху аӀлам.